Eiti channel panin ah mimal kim a thakin ang muak ing ei. Tuni pen ni 11, kha 6 kha, 2025 hi. Tuni in ah i gen dingin ah, New Chin Council Party ci-in ah khat kiteelna lut ding cihte ahi zongin ah, tua ciangin ah Kawl galkapte mi thum, PDF a sute in ah man uh hi ci ahi zong, tua ciangin ah Phakan lamah galkuan a pai galkapte le tua kim a om PDF le KIA lamte nasia takin ah kido hi cih thute gen suk ding hi hang maw. Awle, video et nopna dingin ah subscribe le like, comment te i hih theih dan tekin ah hanciam nei le maw. In ah tu laitak pen Kawl galkapte zong pen kiging mahmah in ah, amaute in ah bang ci hiam cih leh sentry ding ci dih hiam aw, duty ci dih hiam aw, tua duty na panin ah amau hih galkap thumte pen taikhia in ah, tua pen CDF a sute in ah na man uh hi. Hih pen a genna vuah amau pen kithutuak in ah, tua panin ah a tai uh hi in ah, tua panin ah amau thau tawh, a tang tawh bang tawh tai uh ahih manin ah, koi danin ah man thei nei vuam ci-in ah a kidot takteh, amau hong pai in ah kap pah ding bel hi mah in, ahi hangin ah tam lo uh ahih manin ah, ka otsan uh ciangin ah amau a thau hong khia hi ci. A thau hong khiat ciangin ah hoih takin ah a man hi ung, hong ho masa zong hi tuan sam lo hi ci-in ah a gen hi. In ah hihte in ah a gen ciangin ah bang ci hiam cih leh, ko galkap sung panin ah mipi thautawite pen lauh cih takin kilau, an zong kine zo lo, tua danin ah kiom hi. Tua banah a zaw deuh in ah AA te khawng bang tawh kikap ding ci-in ah, tua dan lai khawng bang kisawl ciangin ah a kilau lua, tua dan la galdo dingin ah hong kuansak ding pen a kidah mahmah hi ci-in ah a gen hi. Tua ahih manin ah ko hih bangin ah duty dingin ah, sakhan kim a duty dingin ah hong sawl tak uh ciangin ah lemcang la in ah, tua panin ah ka galvan teng uh le ka thau teng uh le ka van teng uh ci mai ni, tawi theih teng tawi in ah hih danin ah a paikhia ka hi uh a, kituahpih masak peuhpeuhte tungah ki-ap lel ding hi hang ci-in ah ka ngaihsutna uh hi ci-in ah gen hi ci uh hi. In ah hih a mante lampang panin ah a makai lamte in ah a genna, hih danin ah hong ki-ap thei uh pen nakpi takin lungdam hi. Sisan luang kul lo a, hih danin ah hong taikhak thei uh pen lungdam huai mahmah a, a lawmte, a naseppihte uh mahmah uh zong pen in ah a zak ding un ka deih uh hi. Mipi tawh hong pangkhawm un, mipi tawh na semkhawm ding hi hang. Tua tengah lungnuam lopi, dahpi, lingpi a na om uh sangin ah, tua ahih manin ah hih mipi tawh a pangkhawm, na omna kim nai vuah mipi galkap omte tungah na na ki-ap un, manlang takin paikhia un ci-in ah genna nei lai hi. Tua ciangin ah New Chinland Party, Council Party ci-in ah, tua galkap lui khat mah pension khat in ah phuan in ah, tua Chin Party thak khat tua hi in ah, tua ahih manin ah tua panin ah mai kum ci diam aw, tu kum tawp a kiteelna dingah kuang luisak un ci-in ah ngen hi ci hi. Amah pen U Bual Sai Lo ci leng, amah in ah tu ma in ah galkap lui, galkap hi ngei a, pension khin in ah, tua ciangin ah UDP ci diam aw, hih Chiang Kai-shek maw, Chiang Kai-shek lamah zong pen pan an la la ngei khat ahi hi ci uh hi. Tua tawh kizui in ah amah in ah, ama muhna tawh kizui in ah, i Chin Pyine pen thau tawh a do om ve ni in ah, gentehna in i Kawlgam pen thau tawh a do om ve ni in, ahi zongin ah party lam tawh zong na a sem om ve ni in ah cih ngaihsutna nei ahih manin ah, i nasep dan pen khutme bang hi leh ei laitek a pai ni in, ei kinawngkaisak kei ni in ah, i Chin Pyine a hoih pen nading i ngaihsutna tek vive ahih manin ah cih tawh, amah hih danin ah a om ahi hi. Hi in ah hih amah tawh kisai in ah, i Falam ah galkap sem in ah tu ma in ah om hi ci maw. Falam ah om in ah, tua Falam panin ah hong pension ma in ah Chiang Kai-shek lamah party a kipia in ah meng lui hi ci. Galkap pan khawl hi ve maw. Tua ciang a i gam hong siat ciang a bangbang hi leh a Chiang Kai-shek la kimudah ta ahih manin ah ci-in ah amah in ah Chiang Kai-shek khut nuai ah om nuam tuan lo in ah, i party thak khat hong phuan in ah, tua party khat thak khat tawh siau in ah, tua pen UEC te kiangah ngetna nei hi ci-in ah kigen hi. Hih tawh kisai in ah mai kum ci pahpah hang inah tukum kiteel, tukum tawp a kiteelna ah party a sansak ding uh hiam, kuang a lui thei mah ding hiam cih bel kithei lo maw. Ahi ta zong inah i gamvai tawh, i gam zong ahi ci tawh, tua zong pen bangci ciang ahi tam maw cih khat pen ngaihsut huai pian maw. Tua ciang inah Zomite in zong pen party thak khat siau cih pen nunglam inah thuthang khat za ngei hang inah tua tawh kisai lawhcing ding maw, kumpi, tua kumpi a kiciten theihpih ding maw cih pen bangmah kithei nai lo maw. Inah a munmun ah gal kido inah a munmun ah buaina om inah Paku tai sung, Paku khuapi sung, khuapi nawl ki mah ci mai ni maw. Gal kidona om inah mipi lamte in zong pen hanciam takin a sepna uh hang inah kidona om a, tua tengah mipi galkapte inah Kawl galkapte pen mi thum kaplum hi ci inah a gen uh hi. Tua ciang inah van zong tampi tak mah ngah uh hi ci uh hi. Inah hih PDF te inah galkapte omna pen va luhcilh inah a va do uh hi a, a kigin loh laitak vuan va do hi lo dia maw. Tua pan inah zo hi. Galkap khat i hih nak le pen kigin loh lai cih bang a om thei ding hi lo ahi ve thu a maw. Duty ahi vua le zong amah duty sung uh pen amau tavuan in kiging mahmah ding. Bangmah om kei cih bang bek lem lo, vasa khat a ham le zong tua kim a mi pai om maw cih ngaihsut pah ding ahi ve. Inah tua i ciangah Tonzang kimate zong kigin loh lai cih bang, galkap kigin loh lai cih dan a om zel le bel buaina om zel ding cihna hi mai maw. Kiging den ding ahi ve, a nasep ding uh maw. Inah tua bangmah inah kigin loh lai bel a om thei tek zong na hi in cinah, hihte galkapte zong a kigin loh laitak uh mipi lamte na luh vat inah tua ahih man inah van le na tampi tak tan, a nuntakna uh tampi tak i liam, mi thum bang si hi pah maw. Tua ahih man inah hih takah a pangkhawmte KNLA lam battalion pawlkhat le mipi galkap ci ni a, PDF galkapte pangkhawm inah i dan inah a do uh ahi hi. Inah i Kawlgam pen nisuahna lam ahi a, nitumna lam ahi zong inah, nitumna lam bang hi leh AA te minthang deuh maw. Inah tua ahih man inah hih kidona Kawlgam buaina bel ahih leh buai cih tak mah inah a kibuai, mun khempeuh a buai hi mawk inah, a zaw deuh inah munpi Zangkong, Manli le Naypyidaw cih khawng a tua zahpi a buai kei phial zong inah tua lo khempeuh a pen buai cih tak mah inah a kibuai hi maw. Tua ciang inah Phakan lamah zong pen kidona om inah tua pen Kawl galkapte gam lakkik ding inah a va pai uh hi inah, ahi hang tua laitaka tua gam kima om thautawi kipawlna tuamtuamte inah lungkim lo, deih lo uh ahih man inah nasia tak inah na na kapgawp uh hi. Inah tua ciang inah i gam sung ci diam aw, i khua khat le khua khat kikalah a kap gaih zawh loh uhte pen a hong pai inah, hong pai suak inah khua sungah hong kibuphual inah, a biakinn sung cih khawng, tua ciang inah a muanhuai deuhdeuh ding maw, inn ta inn cih khawng a pen tua dan a kibu uh hi ci inah, tu laitak inah tua dan inah khuasa uh hi, busa uh hi ci hi. Ahi zongin na sem thei tuan lo inah, tai kha thei lo tua dan inah mipi galkapte in koihcip inah khat veivei ciang inah va luh vat zel inah tampipi si hi ci hi. Hih lamah zong pen KIA te inah makaih inah galdona, mipi thautawi PDF te pen amau i vaihawmna nuai-ah om siam uh ahih man inah galdona zong kithuah khawm siam inah, pangkhawm siam inah, a pilna uh a siamna uh kihawm khawm inah na sem khawm uh ahih man inah lawhcing mahmah hi cih zong inah kigen beh lai hi. Ahi zong inah a khuasung lamte inah a genna bangci gen hiam cih leh, i khua khawngah i khuasung khua kidona hong om ciang inah khuasung mipite inah liamna baina i thuak banah launa, dipkuatna, patauhna kithuak, tua bek tham lo inah inn kang lo kang le um le beel kang mate, um le beel sia, inn sia, a kang kei zong a thautang hanga a kisia cih khawng tampi tak om hi ci. Tua ahih maninah a hih theih leh khuasungah kikap lo inah khua pualamah amau hong pai a om a leh tuate pen na dal, ahih kei leh na kap, tua dan ding hi leh hoih penpen ding hi ci-inah gen uh hi. Hih Kachin gam sung khawngah KIA ten thu nei mahmah inah amau i geelna, amau i vaihawmna lo tawh pen gal zong kido lo. Tua ciang video nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam ei leh, thuthak penpen tawh kimu kik ni leh maw.